Ase ogwancha kwaino onde bwensi, omanyete buna enateba rero ng'a nonya nabarogi na afadhali. Omorweri ninki ekebe naende aminkie, naende tari monto onde, omonto onde okomobekera riberera korwa inse nomonto oye bw'ese ne egasi ase eserikari. Nere oyio, nere okomosuma ng'a bono gaki nkoboria chikura emiaka mene etigarete, morarwanie abanto moite abanto engaki eng'ana eng'aki, manye engaki motaete konywa, eke nakio ntaete koboria. Ng'a oyomo, oyomo ataete ng'a emenche anyarekana, Kangase mbaba impeach arusigwe obisi, ekero arusigwe obisi, asoe, ekero asoire tatageti gocha koba erikura ase abanto. Abanto baminto, inche buna egavana yaino, tinkorera. Tinkorera, lakini ogokwenda okwo ngokorera abanto bane egasi. Onye nomobasi orakwe, ninche ngokwa, ng'a abanto bakonyeke. Abaigwete bobe, yaani gosaba omonto okorokwa ongwae tagamba, mwamochera ki nonya rituko erimo? Ng'a nabo bangete baisaranse inse bakobanga abagaka bande bagoisaransa nabarabwo, abanto Babwate emiaka o sitini na tano gochia igoro, ng'a impeachment ekonyarekana, rigia nonya ne esumu momobeke. Nkoboria gaki abanto aba, nkobaboria, mogwancha nonya inche ninche nonya ne emiaka arobaini na tano yoka, timoikire o sitini. Abanto baminto, egento gioka ase chinguru chia Yeso Kristo, Ngosaba gaki mong'igure ase amasabo, onde bwensi ogosaba, mong'igure ase amasabo.